Destur! Uçların hakimi, Bursa'nın fatihi, Sultan Orhan Gazi Hazretleri. Aresyoğlu dursun be ha? Hiç mi düşünmedin sana yapacaklarımı ortaya çıktıktan sonra? Ha? Kardeşin Dursun Bey Bursa zindanına kapadığında bir cephede karası yollarını açtı dedim. Tez gidip kardeşimi o densizin elinden kurtarın. Döktüğün her kanın hesabını tek tek soracağım. Abla canım çok yanar. Hepsini öldür Flavius. Bir tek Orhan'ı canlı istiyorum. Asporça kanunu hükmetmeye yem yetmiş. Her ne olursa olsun prenses. Nilüfer'i size getireceğim. Haber ettiler. Alaaddin Bey bize elçi gelecekmiş. Ama bilmez ki kanla hükmeden kanla muamele görür.